So, guten Tag. Saints Row. Superkräfte. Boah, holy shit. Ja, mir könne so schnell renne. Feeling the effects of my irradiated Saints Flow. We're out. I gave you Saints Flow. I Feuerwelle, ey. Alter. I intended to drink it myself. Alter. I owed you for all this trouble. Saugeil. Ja, Schläge sin jetzt net so ultra, aber holy shit. Hadouken. Oder Kamehameha, je nachdem, was jetzt euer der Wahl is. Now you're ready to go after Johnny. I'm hearing roars in the distance. Triangulating the source, and I've got it. Sending you the location now. Hau raus. Taking off like a god, treading among mere mortals. The leader of the Saints set out to find their two trusted lieutenants. Is das geil. Meanwhile, their closest friend, Jimmy Torbenson, scoured the information. Wie ich halt Autos einfach wegschiel. Das is saugeil. Ja, das traut sich kein Auto mehr vor mich. What do you mean? Hey, der Sensei, der hat's jetzt halt einfach raus. Oh my God, you have telepathic powers! You can hear my thoughts! Und jetzt geht's ab. Oh, jetzt geht's doch net ab. Ich nemm mal an, dass mer das jetzt nur für die Mission han, aber es wär eigentlich schon geil, wenn ich so Supersprint immer hätt. Kann ich schon net leugnen. Jetzt übers Auto. Boah. Jetzt über das Auto. Das gefällt mir. Boah. Gibt's dann keine Grenze, was der kann. So ein Biest. Man braucht nur die Fäuschte. Nur die Fäuschte, das reicht aus. Servus. Hi. Töte die Gardisten. Easy going. You're right. They use speakers to play that roaring sound, hoping to lure the Saints out. Oh, Ja. God, I'm so sorry. So hab ich mir das vorgestellt. It's coming. Du checkst drei Energieball ab. Was is eigentlich dei Problem? Determined to make up for his mistake, Jimmy Torbenson searched the area. Hahaha, was? The lost Johnny Gat. Finding. Oh, right. Sorry. So, was jetzt? I heard over the radio there's loud roars coming from Planet Saints. I'll be on the phone with you the whole way. So will ich das haben. Polizei? Nee. Jawohl. Das sind halt antike japanische Kräfte, die in dem geweckt wurden. Da kann man halt einfach nix machen. Von sowas werden Filme gewarnt. Genau von sowas. Jo, merci. Superkräfte. There they are! Release the brutes! Oh. zugebe, so e bissje muss ich schon weggehe. Oh je, so e bissje viel muss ich do schon weggehe. Ich will äfach nur e bissje Lewe regeneriere. Is es net drin? Oh, das war aber Querschläger. Das war zwar eins. Er lebt doch noch. Das zählt als Granat, ist klar. We're on top of Magarac Bridge and we're under attack by the military. You gotta hurry. Jo, sprinten mer mol 2 Kilometer. Jetzt zum Glück war der grad net bei der WM dabei. Sonst hätt er bald mol alt ausgesehen. The Saint's glow must be wearing off. I thought it would last at least an hour, but you're burning through the power too fast. You'll have to stop. Was? Im Lewe net? Am Schluss verschwend ich die Zeit und laaf ganz normal dorthin, damit er dann zusammenbrecht, wenn er ankommt. Jo. Gut. Ja, dann hauen mer raus. Alles klar, Bro. Ich komm. Nee, das machst du eigentlich net, Mann. Aber gut. Oh Gott. Oh, das hat er doch voll getroffen. Das is doch arg. Jetzt aber. Oh. Gut, eher ungeschickt. Zap it! Och, grad noch rechtzeitig. Grad noch rechtzeitig. Und do hinne is kenner meh? Okay. Gat climbed up the side, but don't worry. Called the boys and they're flying in a chopper. Get to the chopper. Get to the chopper. Super Titanic Attack, jawohl. Ja, so viel tote Winkel. Is ja net geil. Knew you'd make that one. Ja. Muss ma erscht mol wisse, dass ma gar net mit inberechne muss, wie de Hubschrauber flieht. So, hat das angeklärt. Es wird immer epischer. Was kommt denn jetzt noch? Hubschrauber. Ah, super Hubschrauber. Ja, schön, dass du genauso so läufst, dass man halt wirklich treffen kann. You got this, bro. Don't let up on the choppers. Jo. Ich hab mal geklärt. Gut, das ist noch ganz gut drauf. Jetzt aber. Das war noch einer. Nice shot. Sag mal, der lebt immer noch. Ich hab ihn jetzt getroffen. Ach, shit. More helis to shoot. Panzer und so Arme. Oh Mann, das wird aber ganz schön kritisch. Knew you'd make that one. Wenn man so trifft wie ich. Oh Gott, nee, schon wieder. So, wo? Alles klar hier? Hab ich net ernsthaft gekriegt. Von der anderen Seite greift es gar nicht mehr an, oder wie? Oh. Das war's doch jetzt, oder? Jawohl. Jo, gern geschehen. Oh, now you want to try to reason with him. Cease. Fail me. Yeah, where your friends, Johnny? That friend? Stripper pole? And so ends the tale of our intrepid heroes, bound by the bond that they had for each other. Steelport is safe once again. But who knows when the Saints and their new allies may be called on to protect her. The end. Question mark? Oh ja. 1 billion dollars. Na, fast. Oh ja. Schön die musikalische Untermalung. Kann ma nix sage. Glückwunsch! Jo, awwer muss jetzt net sin. Also, gucke ma mol. Schade. Jo. Über die Zeit wird sich das rechnen. Über die Zeit rechnet sich das definitiv. So. Bandefähigkeit haben wir immer noch eins. So, Ufträg, okay, also de Jimmy haben wir jetzt fertig abgeschloss. Es sind dann immer so Queststränge, denk ich mal. Bissje Zeit haben wir aber noch und mir noch 6000 Dollar. Können wir mal gucken, was wir noch hier machen können. Unbekannte Aktivität. Jo, was sind hier 37 Prozent? Ich würd trotzdem sagen, ja, ich weeß net. Mir hole uns einfach Garage oder irgend so was hier. Domizil zu verkaufen, gucke mer mol. Oder wenn's do owwe noch eens gibt. Ja. Gehn mer mol dorthin. Gucke einfach mol, wie viel das koschtet. Ja, mir hän doch noch mehr Geld. Ja. Das wär jetzt natürlich das Beschte. Ah, darf ich kurz? Motherfucker. Gut, also neuer Auftrag is verfügbar. Das glaub ich jetzt net. Gut. Ja, dann gucke mer einfach mol, was das koschtet, weil es is jo eigentlich schon, ach Gott, schon wichtig, dass mer überall in der Stadt so e bissje Präsenz zeigen und uns Motorräder hole. Sorry, es tut mir echt leid. Genau, aber wenn mer überall Garage han, dann müsse mer net halt uff irgendwelche Schrottkarre ausweiche, die grad so rumleien, oder uff de Stroß rumfahre, sondern mir könne uns halt unser gute Autos, ich hab noch en Stern. Unser gute Autos könne mer uns überall hole oder könne uns do drin verstecke oder, ja, so Kram halt. Das denk ich ganz nützlich. Und deswege mache mer das mol so. Weil mir brauche keen, weeß net, zweite Automechaniker in em Gebiet, wenn mer eener schon han. Das rechnet sich jo net. Sorry, sorry. Ich glaub kaum, dass das jetzt so offiziell anerkannt die Stroß is. Samo. Moment. Kann mer sich jo Flugzeug hole? Ah. Is das geil. Shit, wir gehen rückwärts. Shit, ich muss nochmal raus, wieder rin. Aber ich glaub kaum, dass ich das in meiner Garage unterkrieg. Nee, alles klar. Schade. Wo is denn das? Das muss ich mir mal uff de Kart merke. Ah ja, do owwe, okay. Ja, gut, dort, wo ach so zwee Landebahne sin, das macht Sinn. Han die... Oh, hier is Bandeoperation. Do will ich mal kein Auto klauen. Was is denn jetzt mein Auto? Ach, nee, ich hatte Motorrad. Das is ach e geiles Auto. Oh, direkt am Flughafe. Das is ja eigentlich richtig geil. Ach so, da könne mer uns direkt... Ah, da könne mer uns wirklich welche hole. Dann nicht genügend Geld. 15.000. Nein! Doch! Jawohl! Von wege. Bam! Saugeil. Guck mal, was mer da drin hat. Sau krass, wie mer einfach schon drei Flugzeuge haben. Den hätt ich mal gern grad. Ah, Steuerung is rückwärts, oder was? Also Umschalt vorwärts. Ich bin der schlechteste Pilot auf dieser Welt, ey. Ja, jetzt. Wo flieg ich überhaupt hin? Gehn mer einfach mal nochmal hier hin und dann mache mer Schluss für heut. Könne mer mit? Nee, mir können's überschlagen. Vielleicht weeß ich's ja gar noch net. Ach Gott, wo flieg ich hin? Ich versuch die ganze Zeit mit der Maus zu steuern, aber das funktioniert ja so gar nicht. Ist auf jeden Fall richtig gut, die Musik. Passend. Die einzige Frage, die ich mir jetzt stelle, is, also erstens, wo bin ich jetzt? Erscht hier. Gut. Okay. Net die einzige Frage, aber die erscht Frage. Und die zwett Frage is, ab welcher Höhe überleb ich's, wenn ich dann aus dem Flugzeug rausspring? Oder besser gesagt, mit welcher Geschwindigkeit? Ja, e bissel höher müsse mer schon. Versuche mer mal hier druff zu lande. Ich würd sagen, das war e schöner Abschluss für denne Deel. Fliegen kann ich leider doch net ganz so gut, wie ich gedacht hab. Aber es hat trotzdem Spaß gemacht. Also, bis zum nächschte Mol. Mir werden auf jeden Fall nochmal fliehen. Also, ohne dass ich net e gute Landung konstant hinkrieg, werd ich das Spiel net beende. Von daher, bleibt dran, sin gespannt und ciao.